Wondeka some o Saulo ti kati na ala zeduni ndavu adong'wale Yesu ba abali ro, ndi nuveti, neke vandi ndara bakuhani to adodwrale do kama ba. Kara barua ko kafo, ndini ndi ndara na ti tena ro Damasiki to ki go o unduta dza o adodwrale to. E barua ni erusa nufari ka to ruso ndi ki go o ka rotu na adong'wale Yesu ba otu nungwari ro kpa bale ma ve bale ma na ndumba ndara na adrambi do ka ku soro ro Yerusalema to ki go o. Ni otu o karara roro ichero ko di Damasiki ndi ndo suti roro nindi awawu ni isi orokpa oro nda ika adiro. Ni Saulu itsi obo ndado adia tuire rati, Saulo, Saulo, adu nyinya vurudu ne? Ni Saulo adu du ivu katsu ndati, Adungwale inyinyuni adi? Niwo aletu adu du adu kato ndati, Emani Yesu wonyinya vurudu ro. Ne eva nyinyo tuke go o. Anyengane nde kake nyinya ka nyonzi du novo indoni. Koko Saulo ma rubio wuro mana adikpa katodi na niko idoruko e inzi adi tsuya mana po abadia mbena aletu kele ni rido betu inzi adu ndi ale manala. Ni Saulo evandi oboro ndide kangbenyi kpona inzi ndadu ingala akekpamati ni katodi na adu kalu otsuna ro ouna owotu na Damasiki toki go o. Anye kanzi ibudo inzi ndi ingala roro ndiro kanyunza duma inzi ndadu duma nomvu wondi Damasiki toki go o. Yesu ba adi abali Anania tekati na ale ni ine ni adungwale Yesu avindi kato onyuro odzika do dube to ofo o ndanzika ndati, Anania. Ni Anania dudu adu ndati, Adungwale kani ima ero? Ni adungwale Yesu adu ati nakani, Eva nyenyara ya turuturu ide ngoda tika tena ngoda o. Nyado tsu Yuda tika tena adi ale badza. Ndiro nyado nyivu Saulo Tarso toke go o ale anyi dzabatso. Ugboti ndi aleri ine ndi tsoni ndiro. Ndiro kato mamovo adu onyu beiro dzika do ofo o mati. Anania tika tena ale rarotu anyi dza. Ndado otsuna olika do. Ndine kado te ndo pendalanga dido. Anania adudu adu kato ndati, Adungwale mamiri wa abwale nyu wo ale badua weriro. Ndiro mamiri wa Yerusalema toki go o konzi inyina u ale ro koro nzeredu. Ndiro erokirana adungwanga to obini bakuhani to adodrale abu kato. Ndini kusoti ovonu rori ito ale. Betu adungwale Yesu adu ati na Anania ni, Ara ya mamovinye e mamovo awore ale kasudu nonzete kari ovodo abo rotonde koro nzene ba Yahudi ma koro adodo kama ma koro ba Israeli ma na nzinzi o. Ndero emanyo mami okudu doro karaba na akpeni te koro kato. Ni Anania adu ndi va ndara Yuda ba edza ni anyi kuli otsuna Saulo do ndadu atinani. Abani ngba Saulo adungwale Yesu avindi indo otu o azunyinyira roro ni kivi matinu o ndini nyinyalati inga dido kagawa ba elela alafira dunyera. Ni uroro ti ibekele bei inulidu nadu upa Saulo nyikpo oro. Saulo radu ndopenda langa dido woduji do kadwara batizo alu niro nindi kanyudu ndadu obia ba dido. Saulo mana do kongufe idoti adikpa abali mana Damasiki toki go o.